Departamento di Salubridad Publico ta lansa awe un proyecto, un survey, caminda cu nos ta bay yama "Kico Nos Ta Come". E ta un survey cu ta un total diet study cu na ultimo total diet study cu a wordo haci na Aruba ta na aña 1993. Pues despues di nos resultado di STEP survey y e resultadonan, DVG a inicia a haya importante pa haci uso di datonan aki y despues di tanto aña pa bin cu un estudio di importancia pa Aruba back. Un estudio cientifico pa informacion di composicion di nos cuminda y tambe pa sa na ki substancia nos por ta exponi door di nos cuminda. E ta consisti di dos parti. E prome parti ta un survey di kico nos ta come y e segundo parti ta un estudio di laboratorio pa e parti kimico. E obhetivo di e Total Diet Study ta pa haya un bista representativo di kico nos por lo general ta consumi pa dia. Y e substancianan cu nos ta ingeri door di nos cuminda y bebida. Pa resumi, con nos calidad y seguridad di nos alimentacion ta. Nos tambe tin cinco profesional di alimentacion cu lo bay ta activo den barionan. Nan a haya training pa esaki y cinco cas a wordo selecciona pa participa na e actividad aki door di CBS anonimamente, cu ta verspreid den diferente bario. Bo ta haya di antemano un aviso via post, ta esaki. Dus bo por wak tambe, dus bo ta un aviso via post, esnan cu haya den post, be prepared pasobra lo bay haya bishita di encuestadornan en cuestion. Encuestadornan aki lo pasa entre 24 di maart te 30 di juni, dus esey ta e temporada cu nan lo pasa hasi e parti aki di puntra kico nos ta come. Web su laboratorio lo realisa analisisnan kimico y provee datonan exacto, confiabel y cientifico esencial pa evaluacion di seguridad di cuminda. Nos analistanan kimico lo enfoca riba varios substancia, incluyendo metalnan pisa, manera lood, cadmium y kwik, cu por ta dañino pa salud, especialmente exposicion durante un periodo largo. Aditivonan y conservativonan cu hopi biaha ta agrega na cuminda pa prolonga e fecha di vencimento of mehora smaak. Impuresanan y contaminantenan cu por surgi durante produccion y procesamento di cuminda. Nos lo hasi e ultimo tecnologia y tecnicanan pa identifica y calcula substancianan cu ta den muestranan di cuminda. E analisisnan kimico cu nos lo hasi ta crucial pa seguridad di nos cuminda. Door di midi e concentracion di substancianan potencial dañino den rango amplio di cuminda, DVG por hasi evaluacion di riesgo y hasi recomendacion pa minimalisa exposicion na substancianan peligroso.